Halo bro, sampai ketemu lagi di channel kami, di channel Jaeng AC Service. Pada kesempatan kali ini kami akan bertutorial membagikan tips ilmu bagaimana cara untuk mengganti oli pada mesin kulkas. Dan ini mesin kulkas yang kita maksud, yang baru kita lepas dari kulkasnya, karena kulkasnya evaporatornya, freezernya kecukit dan bocor freonnya. Kita lepas kompresor dan kita ganti oli sekalian. Nanti baru kita pasang lagi dan kita isi freon. Dan kita membutuhkan gelas air mineral, gelas plastik air mineral. Dan ini lubang untuk hisap, ada dua, kanan dan kiri ini. Kalau di bawah ini keluarnya angin. Dan cara untuk mengeluarkan seperti ini. Kita keluarkan oli yang lama dan lubang hisap yang lain kita biarkan terbuka ya bro, jangan sampai tertutup, karena ini kalau tertutup itu olinya tidak bisa keluar. Dan ini olinya sudah menghitam karena ini sudah lama kulkasnya, sudah lama tidak diganti olinya juga. Dan ini pun olinya sudah mulai habis, tinggal tidak ada setengah dari gelas ya bro, tidak ada setengah dari gelas air mineral yang kita maksud. Ini olinya kemungkinan keluar pada saat freon atau freezer yang berlubang itu keluar beserta oli, biasanya seperti itu. Dan ini olinya, dan kita ganti oli dengan oli yang baru. Kita siapkan lagi gelas air mineral. Untuk kulkas pintu 1 ini standarnya olinya 1 gelas air mineral ya bro, atau 220 ml. Ini saya menggunakan oli kompresor. Ini sudah kita siapkan untuk olinya 1 gelas air mineral atau 220 ml. Dan bagaimana cara untuk memasukkan? Kita like dan subscribe dulu ya di channel ini, like dan subscribe. Caranya untuk memasukkan sangat-sangat mudah. Kita tinggal nyalakan kompresornya, kita nyalakan, dan ini kompresor sudah mulai nyala. Ini pertanda kompresor sudah mulai nyala. Dan kita masukkan selang dan ditancapkan ke lubang masuk kompresor yang tadi. Untuk mengeluarkan oli, kita masukkan selang olinya. Dan kalau seperti ini tidak bisa masuk ya bro. Dan caranya kita tutup lubang yang satunya. Yang satunya ini kita tutup seperti ini.
Dan coba kita perhatikan, olinya yang ada di gelas air mineral sedikit demi sedikit akan terhisap pada kompresor yang kita nyalakan. Coba perhatikan. Sambil lubang yang satunya kita tutup. Maksudnya lubang hisap yang satunya kita tutup. Biar penghisapan fokus jadi satu untuk menghisap oli yang mau kita masukkan ke dalam mesin kulkas. Dan ini oli sudah mulai habis. Coba perhatikan, oli sudah mulai habis. Ini olinya sudah masuk semua. Dan ini kita coba tekanannya. Saya kira sudah cukup paham ya untuk tutorial dari kami. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Salam dari kami.